Jesu sungah kong it nu le pa, ute naute, tuni lungdamna Lai Siangtho tawh lungdamna thu tangkona kong nei nuam hi. Tuni pen September kha ni 8 ni hi a, i Tonu Maria, mi siangtho Joachim le Anna sung panin ah kum zalom 16 September kha ni 8 ni in ah hong suahna, birthday, i Tonu Maria i birthday, happy birthday ni hi cih tua a masa in ah i kipulak nuam hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho pen lungdamna Mate a lian 1, a neu 1 pan 16, 18 pan 23 sung hi a, a masa pen in ah hih lungdamna Lai Siangtho Matthew gelh i et ciangin ah Topa Jesu i khangsimna, Israel mite khangsimna thu Topa Jesu hong pianna kimu hi. Jesu Khrist khang thu ci-in ah gawngsin thulu i mu hi. Tuate sungah i Topa Jesu pen Jute sung panin ah, Ju minam sung panin ah mihing suahna hong pianna pen i mu thei hi. Abraham panin ah David ciang khang 40 ci-in ah i mu hi. David panin ah Babylon ah Israel mite sal a tan ciang pen khang 40 mah hong hi kik hi. Babylon panin ah Israel mite sal panin ah Moses i makaihna tawh a suahtak ciang pen khang 40 mah hi a, tua Israel mite Egypt panin ah a suahtak khit zawh khang 40 ciangin ah i Topa Jesu Khrist a niam pen in ah Bethlehem khuanawl ahi bawngbuk sungah Tonu Maria sung pan hong suak in ah gan an nekna kuang sungah hong kisial hi cih tuni Lai Siangtho a masa pen in ah a lian 1 a neu 1 panin ah 16 ciangah i mu hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hihte i phawk nadingin ah eite in ah gupkhiatna, tatkhiatna i ngah theih nading, Pasian tanu tapa i suah nading, Messiah hong gumpa Emmanuel eite tawh hong omkhawm den ding, Pasian Jesu Khrist hong pai nadingin ah Pasian in ah BC kum 6000 khun lai pekin ah na na gelkhol khin hi. Adam Eva in ah singgah a nek khit phetin ah, Pasian a nek phetin ah, amah lim le mel sun a hong bawl, ama nuntakna hu tawh a nungta mihingte pen agape in ah it tawh ngilh lo mahmah ahih manin ah a sisuak dingin hong phal lo in ah tua tapa leitung ah hong paisak ding na gelkhol khin a, numei na na teelkhol khin hi. Bang hiam cih leh Eva in gulpi lel in ah Eden huan puah hawlkhiat in om a, mawhna in hawlkhia. Gulpi lel ahih manin ah, Adam Eva in lel ahih manin Pasian in gulpi lutang a tuan ding, a khe tawh a tuan ding gulpi Satan dawimangpa Beelzebul a zo ding pen nungak siangtho khat Pasian in ah a tapa a siangtho Jesu Khrist a pai ding pen teelkhol hi cih tuni in ah a masa in ah i kiphawksak nuam hi. Tua pen BC kum 6000 a Pasian a teelkholhna pen BC 700 hun ciangin ah a lian mahmah kamsang Isaiah in ah, Isaiah a lian 7 a neu 14 ah nungak siangtho khat gai ding a, tapa khat nei ding, a min Emmanuel kici ding hi ci-in ah na na gen pah hi. Tuni i sim Lai Siangtho sungah zong Emmanuel a cih ciangin ah eite tawh hong omkhawm den Pasian a cihna hi cih a khiatna hong gen pah hi. Tua ahih manin hih eite tawh hong omkhawm ding Jesu Khrist leitung bei dong kong nusia kei ding hi ci-a siangtho pumpi tawh hong ompih den ding, muh theih muh theih lo a hong ompih den ding pen hih hun pekin ah i Jesu Khrist i Tonu Maria sung pan hong suah ding pen na genkhol hi. Hih Tonu Maria pen tuni in ah a suah theihna dingin Pasian in ah Joachim, mi siangtho Joachim le Anna te pen in ah ta nei lo teek khin. A hiang Pasian tungah thu ngenngen, thu ngenngen ahih manin ah Pasian in ah Anna pen Kha Siangtho tawh kidimsak in ah Kha Siangtho tawh tuni in ah Mary, Tonu Maria, Maria paisak hi. Maria min in ah zingsol aksipi lamlak cihna hi. A khiatna in ah. Tua ahih manin ah hih Tonu Maria pen Anna le Joachim te i sung panin ah kum zalom 16 September kha ni 8 ni in ah hong suak hi ci-in ah Khristian masa i pawlpi in ah na na ciamteh hi. Tua ahih manin tu-in zong Vatican ni Mero ci-in ah Vatican ni a Tonu in ah thensia pianna lamdang a bawlna naungek Topa Jesu tawh a paina, bawngnawi zuak naupang pa in ah matansuan a pai thei lo pa a paina a damnate tungtawn in ah tu laitakin ah novena nasia takin ah ni kua sung i bawl hi. Tua ahih manin ah tuni in ah a diakdiakin ah hih tuni Lungdamna Lai Siangtho i et takteh Jesu Khrist pen Pasian Tapa a pai ding a siangtho mahmah nungak siangtho khat kamsangpa Isaiah in BC 700 in ah a na genkholh ahi. Dena i gen a na genkholh pen BC kum 6 le BC kum 4 kikalah i Topa Jesu i Tonu Maria sung panin ah hong suakkhia hi cih i mu thei hi. Tua ahih manin i Topa suah kum pen Khrist tekaret kici ahih manin ah i Topa Jesu kum a kum kisim AD kisim ahih manin Topa Jesu hong suah a kipan AD kum 1 hi a, AD kum 1 in ah Topa Jesu hong suak hi ci leng kikhial lo hi. Tua ahih manin hih Topa Jesu hong suah ding ciangin ah Mary tuni Lai Siangtho sungah i muh mah bangin ah hih Maria zingsol aksipi lamlak Khristiante lam hong lak i nu John tungah a piang mah bangin ah nungzuite tungah na nu en in ci-in ah hong piang i nu dingin hong piang mah bangin ei Khristiante in ah hih i Tonu Maria sung panin ah tuni in ah i Tonu Maria sung panin i Topa Jesu hong suahna ding thu pen tuni in ah kamsangte genkholhna thu a tun nadingin hih bangin a piang hi ci-in ah a neu 22 ah Topa in kamsangpa tungtawnin a gensa thute a tun theihna dingin hih thute a piang ahi hi ci-in ah na na gensuk pah hi. Nungak siangtho khat gai ding a, tapa khat nei ding hi, a min Emmanuel kici ding hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm a cihna ahi hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah hih Mary pen kum 3 a phak ciang a nu le a pa in ah biakinnpi sungah Pasian na piakhia hi. Bang hiam cih leh Topa aw, ta nong piak leh nangmah kong pia kik ding hi ci-in ah kamciam na na nei ahih manin Kha Siangtho in ah Anna gaisak in ah, Pasian teelkholh nungak siangtho nu gaisak in ah, bangci ding hi a, tua gaisak ciangin ah Anna in ah hong suah ciangin ah, Tonu Maria hong kem tawh in kum 3 a phak ciangin ah biakinnpi sungah ap hi. Biakinnpi sungah kiniamkhiatna tawh a nungta Mary pen zu ngeina mah bangin ah hih David suan Joseph in zu thawl a piak hi cih i mu hi. A zi dingah zu thawl a piak hi napi in ah, tua pen bangci ding hi a, Mary in nau hong pai. Bang hanga pai hiam cih i et taktak teh Luka kha lian 1 ah vantungmi Gabriel Topa in sawl in ah Pasian maipha na ngah hi, nang gai in tapa na nei ding a, a min Jesu na phuak ding hi. Kha Siangtho in nang hong gaisak hi, Kha Siangtho tawh na kidim hi ci a cih ciangin ah Mary a siangtho mahmah Maria in lamdang sa in lunghimawh hi. Lunghimawh kei in, Pasian in sep theih loh khat zong nei lo hi, na sanggamnu Elizabeth zong a cing khinsa gai in kha 6 pha hi a cih ciangin ah kei Pasian silanu hing. A si khan Pasian silanu hing. Na gen thute kei tungah hong piang hen a cih ciangin ah gupkhiatna sih ding la na na sang in ah Topa Jesu a gil sungah na na pai pah hi. Tua a gil sungah paina Mary a gaina pen Joseph in a muh ciangin ah amah in ah bangci hiam cih leh mi thuman citak khat ahih manin ah, maksim ding ngaihsun in ah, a maizum ding khual ahih manin ah a ngaihsut laitakin Topa vantungmi in a mang sungah Joseph aw, hih Mary pen la ngam, tenpih ngam lak in. Bang hang hiam cih leh amah pen Kha Siangtho i gaisak hi. A mite mawhna panin ah a honkhia ding, gumkhia ding pa hi. A min pen Jesu na phuak ding hi ci-in ah na na gen hi. Tua ahih manin hih kamsangte genna pen a tung ding hi, nungak khat, nungak siangtho khat gai ding, tapa khat hi, a min Emmanuel kici ding, eite tawh hong omkhawm den Gumpa le Honpa Jesu Khrist hong suah ding pen, kamsangte genna a na gente Joseph in la in ah amah pen nau a neih Jesu a pian dongin ah lupkhoppih lo hi ci. Haksa mahmah ding e ve, a taktak ngaihsun leng maw. I lupkhop, i kiten ma zong, i lawm ngaihte tawh omkhawm nuam hi teh, zi dinga kilat a, yawan a kilet that kiteng, i gei-a lum khat, i gei-a om khat pen lupkhoppih lo, omkhoppih lo, si le sa mawhna bawl lo cih pen Kha Siangtho nasepna lo ngalin sem zo lo hi. Pasian in sep theih lo khat zong nei lo ahih manin ah, nau a suah dong. A suah khit ciang pawlkhatte in ah, sia pawlkhat, doctor pawlkhatte in ah, amau i sinna a laituam khat ahih manin ah, luppih in ta tampi nei lai hi ci hi. Clopas tawh a tate, a upipa, Joseph upipa tate, a sanggamte ci hi ci dan ngaihsun. Jew-te in ah, Aramaic kam in sanggam unau laigum zom ci, a tuamlawhna nei lo man sanggamte a ci. Tua ahih manin ah, hih Mary, i Tonu Maria pen ama tangthu en lehang amah ta tampi nei lai hi mawk leh nungzuite'n kem lo ding hi. Tua ahih manin ta nei nawn lo ahih manin ah Topa Jesu Calvary mual tungah a sih takteh, a sih ding takteh a nu pen nungzuite tungah ap hi. Nungzuipite tungah a it phadeuh John kiangah na nu en in ci-in ah ap ngiat mawk ahi ve. Tua hi ciangah Tonu Maria pen na tapa tua lai om hi ci-in ah ap hi. Nu it ze Khristiante, nungzuipi pana kizomte pen Topa Jesu in a nu pen ap in ah tua a nu pen i nu ding nong pia hi cih pen zong gen khin ta hi a. Tua ahih manin ah nungzuipite na na kem pah hi cih tuni in ah i phawk ding thupi ka sa hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu i nu, i nu Mary pen siangtho hi cih pen tuni in ah phawk ni. Tua ahih manin tuni in ah i hun tom ahih manin ah siangtho in ah a gil zong siangtho hi. Tua ahih manin pawlkhat pastorte in ah lai tung khawngah, YouTube tung khawngah, muan mahmahte khawng in ah a gen takteh a gil bek Kha Siangtho in siangtho sak hi cih pen Lai Siangtho ah om lopi, Mary a gil bek siangtho sak hi cih pen Lai Siangtho sungah om lopi nangawn gen ngam mawk uh ahi ve. Tua hi leh a gil bek siangtho sak, a gil bek Jesu a pai nadingin Mary a gil bek kisiangtho sak hi leh, ute naute, Jesu in ah Mary nawi tep mawk ahih manin nang hong pai gil leh na tep nawi in thupha ngah sinte ci-in ah Luka lian 11 neu 17 a gen mawk ahih manin ah Mary sung panin Jesu a suah khit teh, Mary mawhna nei hi mawk leh a gil bek siangtho hi leh a nawizu nei teh, nute nawizu pen sisan ahih ciangin Jesu in ah Mary nawi tep mawk ahih teh Jesu zong mawh nei suak ding hi cihte zong tuni in i phawk ding thupi ka sa hi. Tua ahih manin ah hih i Tonu Maria in ah amah in ah Kha Siangtho tawh kidim a, eite bek hi lo in ah vantungmi Gabriel in ah na na pahtawi in ah a hopihna na na dong ngiat hi mawk ahi ve. Mo na na dong. Vantungmi in mo dong cih pen thupi mahmah hi ve. Na na dong in ah nang gai in tapa khat na nei ding a, a min Jesu na phuak ding hi. Pasian maipha na ngah hi. Pasian Kha Siangtho in nang hong tuam hi ci-in ah na na gen suk in ah, tua ciangin ah Elizabeth te khawng a hopihna hangin Kha Siangtho tawh kidim in Elizabeth te khawng in ah ka Topa nu kei kiang nong hawh ding, kei bang hi lel ka hiam ci-in ah na na pahtawi mawk hi. Leitung numei sung pan a suak pen Johan nangawn kha 6 a pha ban nawn in ah Tonu Maria awging a zak ciang nuam ahih manin ah ei Catholic a diak deuh ei Khristian tanglai nungzuipi pan a kizomto Khristian te in ah eite in ah Mary pen bia lo in Mary min suangin zong thu ngen lo in ah Jesu min suangin Pa Pasian tungah thu i ngen a, tua khit ciangin ah Pasian nu Mary aw, nu aw, thu hong ngetsak in i ci a. Nihna, thumna, mi siangthote aw, mi siangthote aw, thu ngetsak in, mi siangtho khempeuh ci a. Tote siate aw, thu ngetsak ci kicing mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni in a tomkim ah, tuni in a diakdiak in ah Tonu i birthday, mi siangtho Joachim le Anna sung panin ah hong suak i Tonu Mary birthday. Tua ahih manin ah vantungmi in a hopih lian ciangin ah Mary in ah Topa Jesu a gil sungah Tonu Mary a pai lian ciangin ah, tua a hopihna kammal pen Angelu ci-in ah dak kisat hi. Ni zingsang nai 6:12, nitak nai 6, tua pen bang hiam cih leh ei i suahtakna dak. Tua ahih manin gupkhiatna hong kipan ta, leitung khua vaksak ding, leitung mawhna khempeuh a puakhia ding, a lakhia ding, eite tawh hong omkhawm ding Emmanuel ahi. Tua Topa Jesu Tonu in a paina pen tuni in ah ei Khristian ten gam khat in lapi a nei mah bangin lapi in i nei hi, thungetna in i nei hi cihte tuni in zong kiphawksak nuam hang. Topa in i genkhiatnate khempeuh ah tuni in ah telsiam in ah hih Topa Jesu in ah hong itna leitung khua vaksak ding, leitung mawhna puakhia ding, Jesu a niam pen ah hong suak ahih manin mi tampi in bawngkuang sung pan suak a ci hangin Jesu bawngkuang sung pan suak lo zaw in ah bawnginn sungah Mary sung pan hong suak a, gan an nekna kuang sungah hong kisial, a niam pen hong kisial ahih manin ei Khristian Pasian tate in ah khatna ah na khanchin parami, ti khanchin, nengchia chin parami, hih parami tungkhute, kiniamkhiatna, lungduaina, migitnate, thuak zawh keikainate, obedient te nei in ah Jesu mah bangin i kiniamkhiat leh, eite in ah Pasian in hong lamsang ding hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ka lungdam hi.